Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship his holy name. Sing like never before, O my soul, worship your holy name. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndau meih nyei mbuoqc hnaangx, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc zinh nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv njiec liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship his holy name. Sing like never before, O my soul, worship your holy name. Worship your holy name. Worship your holy name. Meih haiz yie dongh yie heuc, meih zoux yie ndaauv kaux dorngx. Maiv gunv hmuangx weih gormx yie, hmuangx maaih haaix hingv jiex jaax, Yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaix win-wangc yiem yie nyei nza'hmien. Meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux, yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux gormx baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorn baeng nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Maaih qaqv yiem meih nyei mbuox, kungx meih ganh haih njoux yie. Meih laengz yietc liuz goux yie, Ziouv meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorn baeng nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorn baeng nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Tin-Hungh zoux dorn baeng nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Mbuo mbiec Ziouv, mbiec Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv meih zoux hungh yaac zoux Ziouv. Ziouv nyei qaqv za'gengh hlo, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv. Ziouv za'gengh goux jienv ninh mbuo, Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv jiu-baang, yie mbuo duqv baengh orn nyei ih ndorm duqv nzuonx daaih naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih cong-mengh, maaih sienx fim henv, dorh Ging-Sou, Ziouv nyei waac dorh daaih njaaux yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo sienx fim, tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo oc. Yiem Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zungv bangc Ziouv hnangv, cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux hungh, yietc liuz zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo torngv-baaih, tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc bangc Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv dorh yie mbuo nyei jauv, dorh yie mbuo nyei ziangh hoc, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh yiem ih hnoi mingh nqa'haav hingv taux yietc liuz seix oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Zanc yie mbuo koi ziangh hoc nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih, daaih buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longx hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac jiem maaih longx naaiv en. Yiem naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longx yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maaih daaih lorz yie, yie ziouc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maiv tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Ih hnoi hoc-dauh yie gorngv taux gorngv the purpose of Cross Point. Cross Point mienh nyei jiu-baang oc. Mbuo nyei jiu-baang, se gorngv maaih dauh mienh daaih naaic gaax mbuo, mbuo zoux haaix nyungc maaih jiu-baang aqv? Mbuo guanh mienh naaic zoux haaix nyungc mingh gapv zunv nyei naaic aqv? Mbuo gapv zunv naaic zoux haaix nyungc aqv? Nor mienh naaic taux mbuo nor, mbuo hnangv nor gorngv, O, yie mv hiuv duqv, oix zuqc mingh naaic gaax ninh mbuo zunh doz mienh. Fai gorngv mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv weic zoux haaix nyungc mbuo daaih naaiv. Mbuo daaih naaiv naaiv zoux haaix nyungc? Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc. Maaih deix mienh mbuo daaih zorqv laaic duqv gorngv sienx Tin-Hungh daaih lauh haic oc, mv baac ninh gorngv jiu-baang naaic duqv norm dorngx naaiv heuc jiu-baang nor. Jiu-baang naaic mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic heuc jiu-baang. Jiu-baang naaic Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc jauv mbuo hoqc taux nyei, weic haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic hnangv nor. Mv daaih gorngv domh zuangx mienh nyei mouz deic, mv baac mouz laanh mienh nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Weic naaiv oc, ih hnoi Janx nyei waac gorngv the purpose of Cross Point. Cross Point mienh nyei jiu-baang oc, Cong-Mengh Waac, Proverbs oc, chapter 4, verse 25 to 27. Cong-Mengh Waac 4 zaang 20 yiemc taux 27 yiemc oc. Liuz nor mbuo buatc nzengc nor yie doqc nor mbuo mangc jienv. Liuz mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Liuz nor mv maaih deix mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Cong-Mengh Sou 4 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv oc. Meih mingh nyei diuv diuh jauv ziouc wuonv, maiv dungx pien mingh zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Cong-Mengh Sou oc, 4 zaang ninh hnangv nor gorngv taux gorngv heuc mbuo nyei m'zing hungx dingc wuov ndaangc mingh, heuc mbuo mv dungx pien mingh zaaix maengx, yaac mv dungx pien mingh mbiaauc maengx. Naaic hnangv nor, naaic hnangv nor tengx duqv mbuo nyei jiu-baang oc. Mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv benx 13 hnyangx oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo mv mingh pien zaaix, mv haih mingh pien mbiaauc oc. Liuz nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei mouz deic naaic hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic hungx jienv wuov ndaangc mingh oc, nor mbuo daaih buatc mingh zaaix, mingh mbiaauc, mingh pien nzengc. Jauv naaic daaih hnangv nor, se gorngv meih mv hiuv duqv jauv mingh nor, meih mingh ndau mingh ndau, cunx naaiv cunx wuov nyei. Jiu-baang yaac daaih hnangv nor. Weic haaix nyungc mbuo maaih Cross Point jiu-baang? Jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Mbuo nyei mission, mbuo nyei purpose naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang wuov joux waac nyei eix leiz hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo jiez gorn liemh jiu-baang wuov joux waac eix leiz mv hiuv duqv nor, mbuo mv hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic mi'aqv. Jiu-baang joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv jiu-baang naaic oc, maaih eix leiz gorngv oc, church, Janx nyei waac gorngv church naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx jiu-baang, benx church oc. Dongh wuov Tin-Hungh, church naaiv joux waac naaiv Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, yiem zuiz nyei dorngx, Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, mv guanh mienh naaiv heuc jiu-baang oc, fai gorngv benx church sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mv zeiz dorngx oc, mbuo norm dorngx naaiv heuc Cross Point hnangv. Liuz Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux jiu-baang fai church naaic se mbuo buatc oc, maaih qaqv yiem mbuo jiu-baang naaic se Yesu Giduc bun, weic zuqc Yesu Giduc liepc norm jiu-baang oc. Jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu Giduc daaih. Yesu naaic ninh mv daan gorngv ninh liepc mbuo jiu-baang hnangv, ninh yaac paaiv gong bun jiu-baang, ninh paaiv mouz deic bun jiu-baang. Mbuo mouz laanh mienh maaih gong maaih mouz deic yiem mbuo jiu-baang. Se gorngv mbuo daaih taux naaiv oc, mbuo zueiz jienv hnangv, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic zoux haaix nyungc, mbuo benx norm jiu-baang mienh. Naaic mbuo hnangv haaix tengx duqv norm jiu-baang ceix. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic naaic hnangv haaix nor, mbuo yiem norm jiu-baang naaiv, ninh mbuo nyei jiu-baang mouz deic naaic haaix nyungc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux jiu-baang nyei mouz deic, mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei qaqv naaic Yesu mi'aqv. Weic naaic se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic haaix nyungc, liuz mbuo mouz laanh mienh oc, yie nyei mouz deic yiem norm jiu-baang naaic haaix nyungc, yie horpc zuqc hnangv nor zoux oc, nor mbuo gauh bieqc hnyouv nor mbuo gauh haih zoux ei Tin-Hungh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux oc, gorngv taux gorngv jiu-baang nyei mouz deic. Wuov nyungc oc, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc, mv lauh oc, yie oix zorqv daaih fiev jienv wuov ndau njongc mbuo nyei jiu-baang mouz deic. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic yie njaaux ziex nzunc mi'aqv gorngv mbuo nyei jiu-baang mouz deic weic hiuv Ziouv, weic hnamv Ziouv, weic ei Ziouv. Naaiv benx mbuo nyei mouz deic oc. Mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc zoux nyei, horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc, hiuv taux Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, horpc zuqc hnamv taux Tin-Hungh. Mbuo haih juangc jienv hiuv duqv taux naaiv deix jauv oc. Naaiv benx mbuo nyei mouz deic. Naaiv benx mbuo nyei purpose fai mbuo nyei mission oc. Liuz mbuo jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic haih wuonv weic zuqc mbuo hiuv duqv naaiv. Mbuo gorngv mouz dauh mienh hiuv duqv liuz nor, mbuo haih juangc jienv zoux, haih juangc jienv ceix. Mv zeiz gorngv mbuo mingh taux mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux nyei haaix nyungc. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo daaih naaiv, mbuo daaih naaiv naaiv zoux benx leiz. Mbuo daaih naaiv benx leiz nor, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mienh faan daaih gorngv benx leiz-baaix nor, wuov haiz nyei maaih deix mienh zoux zanc gorngv nyei oc, mbuo mingh zoux leiz-baaix. Yie mv oix mingh lorqc, mv baac naaic benx leiz mbuo zuqc mingh. Nor mbuo benx leiz nor, mbuo zoux liuz deix leiz nor gaux mbuo nyei nor titv mi'aqv loh. Mbuo hnangv nor ziangh aqv baac, deix biaa hnoi naaic juqv hnoi naaic mbuo hnangv nor ziangh baac, mv baac mbuo mingh zoux liuz deix leiz yietc norm ziangh hoc liuz leiz nor daaih, mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh duqv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor njaaux taux. Ging-Sou naaic njaaux taux mbuo zoux ninh nyei sai-gorx naaic norm-norm ziangh hoc, norm-norm ziangh hoc zoux ninh nyei sai-gorx mienh. Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux jiu-baang naaic mbuo haih hlo, haih maaih gorn-ndoqv wuonv oc, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang naaic haih wangc siangx haih henv naaic, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang nyei mienh mouz laanh mienh hiuv duqv mbuo nyei mouz deic. Mouz laanh mienh mv daaih gorngv hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang mouz deic hnangv. Mouz laanh mienh ganh ziangh ei Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nyei mouz deic. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih liepc ngaengc waac nyei mouz deic. Weic naaiv oc, yiem mbuo nyei jiu-baang mienh naaic, yiem wuov internet mbuo buatc nyei oc, yie an jienv naaic nyei. Se gorngv haaix buonc mienh siang-sienx Tin-Hungh fai haaix buonc mienh siang-bieqc Tin-Hungh naaic, maaih buonv sou bun mbuo jiu-baang nyei mouz deic hiuv duqv yie mbuo jiu-baang. Mbuo sienx nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei jiu-baang liuz nqa'haav maaih liepc ngaengc waac. Maaih liepc ngaengc waac caux jiu-baang mbuo gorngv, se gorngv yie mbuo benx deix jiu-baang mienh oc, yie mbuo hnangv nor liepc. Janx naaic se gorngv benx ninh mbuo jiu-baang mienh oc, ninh mbuo zuqc mingh hoqc i hlaax nyieqc caux jienv ninh mbuo oc, benx ninh mbuo jiu-baang mienh, membership. Mbuo jiu-baang naaic mv maaih hnangv nor, mv baac mbuo mangc taux mv buonv sou liuz mbuo gorngv, yie sienx nyei, yie doqc liuz naaic, yie buatc hnangv nor, yie buatc caux nyei. Ih hnoi oc, mbuo duqv hoqc deix taux naaiv. Maaih deix mbuo zinh ndaangc mbuo daaih taux deix mbuo bun zeiv nzuonx daaih, maaih deix mbuo mv gaengh bun. Benx jiu-baang mienh naaic, mv daaih gorngv mbuo souv jienv mbuo laengz gorngv yie mbuo oix benx mbuo jiu-baang mienh hnangv. Mv baac mbuo maaih liepc ngaengc waac nyei yiem mbuo jiu-baang naaic. Maaih leiz gorngv yie liepc ngaengc waac caux meih, meih liepc ngaengc waac caux yie. Benx jiu-baang mienh naaic hnangv nor. Liuz dangh mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux. Da'yietv yie oix zunv zunv nangv deix nyei gorngv taux oc, jiu-baang nyei mouz deic. Weic zuqc yie njaaux camv nzunc nyei gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mienh naaic gaax mbuo, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic hnangv haaix nor? Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang mouz deic naaic mbuo haih mingh wuov ndaangc. Naaiv naaic hnangv nor, jiex yie doqc Cong-Mengh Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc dorh m'zing mangc dingc wuov ndaangc, mv dungx mingh zaaix oc, yaac mv dungx mingh mbiaauc, mv dungx pien mingh mv deix. Oix zuqc zorqv meih jauv yangh zaqc nyei mingh, yangh yuonh nyei jauv. Mbuo haih mingh zaqc nyei jauv, haih yangh yuonh nyei jauv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei mouz deic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo mouz deic nor, mbuo mingh naaiv mingh wuov, cunx dangh naaiv cunx dangh wuov, horpc zuqc mingh zaqc nyei, mv baac mbuo mv mingh. Maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo jiu-baang mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo jiu-baang mouz deic. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mbuo nyei mission, mbuo nyei purpose naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo hiuv Tin-Hungh. Naaiv se benx domh orn oc. Domh orn maaih lamh hnamv jiex dorngx. Mouz laanh jiu-baang mienh oc, ninh mbuo nyei mouz deic yiem mbuo jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv daaih gorngv hiuv taux. Janx nyei waac hiuv joux waac naaiv ginosko oc, Janx-Gikc waac naaic hnangv nor. Ginosko naaic Janx-Gikc waac ninh mbuo gorngv maaih eix leiz gorngv hiuv weic seix jiex mueiz fai hiuv weic jiu tong. Maaih deix mienh hiuv naaic dongh nyungc hiuv Tin-Hungh oc. Yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo muangx. Mv zeiz gorngv kuv nyei lorqc. Mv nyungc naaiv kuv nyei fai, nyungc naaiv kuv nyei lorqc, mv baac yie ganh mv nyanc jiex. Maaih deix mienh naaiv kuv nyei lorqc, norm huox naaic ninh mbuo maaic ga'naaiv kuv nyei fai, kuv nyei mv baac lorqc, haiz mienh gorngv kuv nyei, mv baac yie ganh mv nyanc jiex. Mv zeiz dongh nyungc kuv oc, weic zuqc meih ganh mv seix jiex, meih hiuv duqv kuv. Yie hiuv duqv nyei lorqc, mv baac yie mv buatc jiex. M'dauh mienh naaic yie hiuv duqv nyei lorqc, mv baac yie mv buatc jiex. Meih mv hiuv duqv ninh oc, meih haiz taux ninh hnangv. Maaih mienh naaic dongh nyungc mienh naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei lorqc, yie haiz mienh gorngv Tin-Hungh nyei, yie mv baac gorngv deix waac nyei lorqc, mienh dorh yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv baac yie ganh nyei maengc hnoi-hnoi naaic mv maaih jiu tong, mv seix jiex. Hnangv loz-ngaengc waac gorngv nor, mbuo seix jiex Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx haic. Hnangv Ye^le^mi Sou gorngv nor, yie nyanc Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei waac gengh hnangv mueiz-dorngh nor yungz yie nyei nzuih oc. Ninh gorngv naaic hnangv nor. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daic mingh aengx nangh daaih nyei qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Dongh mv nyungc hiuv oc. Hiuv naaic dorh jiu tong nyei aqv. Mbuo hnangv naaiv hiuv Tin-Hungh aac? Mbuo yiem naaiv yie naaic gaax mbuo, mbuo maaih auv maaih nqox mienh, mbuo haaix dauh dongh mv caux mbuo auv gorngv waac naaiv tipv? Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv mbuo yietc caux mbuo auv yietc joux mv gorngv waac jiex fai oc? Yie hiuv duqv ninh longx gorngv mv baac yie jiex daaih yietc joux mv caux ninh gorngv jiex waac. Meih mv caux ninh gorngv waac, mv caux ninh jiu tong naaic, meih mv hiuv duqv ninh oc. Ninh zungv butv baengc meih zungv hiuv, ninh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv meih zungv hiuv. Weic zuqc meih caux ninh gorngv waac liuz ninh buangh zuqc naanc zingh kouv naanc nyei jauv liuz ninh mbuox meih, meih se daaih hiuv duqv oc. Liuz meih maaih jiu tong meih se daaih hiuv duqv ninh. Mv gunv meih juangc jienv biauv mv baac mv maaih gorngv waac oc, mv maaih jiu tong naaic, meih hnangv naaiv hiuv duqv ninh buangh zuqc nyei kouv naanc. Naaiv dongh nyungc hiuv oc. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux, weic mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, muangx mienh njaaux taux Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hiuv duqv ninh oc. Hnangv yie gorngv nor, yiem yie sienx gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnoi-hnoi zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo nyanc hnaangx naaic hnangv nor, nyanc hnaangx yungz mbuo sin zungv yietc hnoi naaic, deix baav mbuo nyanc i buo donx, maaih deix nyanc yietc donx hnangv oc. Mv baac maaih deix nyanc i buo donx naaic maaih nyei. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo lingh wuonh naaic ninh mbuo mv yungz taux. Ninh mbuo sienx gorngv yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, siec hnoi naaic nyanc yietc donx hnaangx gaux aqv. hnangv nor daaih ninh mbuo gaux mi'aqv. Sorng mbuo hnangv nor zoux naaiv benx leiz baaix oc bun taux mbuo, mv zeiz benx buoqc zaangc dongh caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Naaiv mv zeiz hiuv Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic zuqc zanc-zanc maaih caux ninh jiu tong, hoqc ninh nyei waac, doqc Ging-Sou. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ih zanc naaiv mbuo maaih siang-phone nyei mienh oc, maaih dongh naaiv heuc guai nyei phone naaic, mv zuqc gorngv taux loh, mbuo doqc Ging-Sou naaic, yietc hnoi ninh mbuo ginv mbuox mbuo doqc mbu'ziex mbu'ziex zaang, yietc norm hnyangx ninh doqc ziangx mi'aqv. Naaiv yiem ganh norm deic-bung nyei mienh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Ninh gorngv hnangv nor, ndongc naaiv mbienc aqv. Ndongc naaiv mbienc mingh taux ndau mv zuqc bouh jienv sou, mingh taux ndau zueiz jienv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh mbienc gorx doqc Tin-Hungh nyei waac naaic. Mingh yienc youh oc, zueiz jienv doqc Ging-Sou. Mingh zuov ndie-sai biauv zueiz jienv doqc Ging-Sou. Mingh zoux gong dingh jienv hitv kuonx nyei ziangh hoc doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo nyei maaih phone. Mv zeiz zueiz jienv nyienz haaix nziaauc oc. Liuz gorngv, Ov, yie guangc nyei ziangh hoc, mv baac longc naaic daaih weic zuqc mbuo bun nyaanh jaaix gorngv norm ga'naaiv longc daaih gengh tengx mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv ninh se daaih zic. Yie gorngv naaic hnangv nor, weic zuqc se gorngv mbuo funx daaih mbuo bun naaic yietc hlaax nyic nyic baeqv ndorn fai oc, 10 hnyangx naaic, 10 hnyangx naaic 24,000 nyaanh dongh mbuo longc norm phone. Se gorngv mbuo mv longc daaih ceix mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv naaic, mbuo gengh guangc nyaanh camv gormx fungc aqv oc. Naaic mbuo hnangv nor hnamv taux naaic nor mbuo hiuv duqv naaic aqv. Weic naaiv mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo se daaih haih hnamv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih hnamv Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc mbuo nyei mouz deic naaic, mouz laanh mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Naaiv benx domh lingc oc. Hnamv naaic hnangv nor ninh gorngv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv oc. Mv dauh mienh naaiv mbuo ndongc haaix baac, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox haaix dauh baac, se gorngv mbuo mv hiuv duqv longx nyei ninh naaic, mbuo mv haih gorngv taux hnamv nyei jauv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv daaih mbuo se haih hnamv oc. Se gorngv mbuo kov hiuv daaih naaic, mbuo benx hanc nyei jauv hnangv, mv baac hiuv duqv lauh daaih se daaih haih hnamv. Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv ninh oc, mv hiuv duqv ninh nyei juoqc setv, mv hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, mv hiuv duqv ninh eix leiz naaic, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv mouz laanh mienh mbuo oix hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih doqc nyei mienh mv benx haaix nyungc, lorz cassette, lorz CD, lorz DVD daaih mangc, lorz daaih muangx, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac, hoqc taux Tin-Hungh gengh maaih hnyouv muangx taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, da'yietv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, liuz mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc haih ei jienv Tin-Hungh nyei zoux. Mbuo mv haih ei Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac mv hiuv, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo mv haih hnamv ninh se gorngv mbuo mv hiuv duqv. Mbuo zuqc hiuv duqv hnamv liuz se daaih haih ei. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Maaih deix mienh oix ei gorngv Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv doqc Tin-Hungh waac, ninh mbuo yaac mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc mv haih ei yiem ninh mbuo nyei maengc. Ei naaiv jienv nyei oc, ei naaic benx domh paaiv. Se gorngv jiu-baang mienh oc, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv Ziouv nyei mienh oc, mbuo ziouc hnamv Ziouv. Hnamv Ziouv mienh mbuo ziouc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv ei hnangv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Naaiv benx Tin-Hungh domh paaiv oc. Paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, paaiv mbuo ndaam jienv ninh mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc naaiv hnoi-hnoi zunh taux kuv fienx nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, maaih ziangh hoc mbuo mingh nyei ziangh hoc maaih qangx oc longc nzuih. Mv maaih ziangh hoc oc, maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Naaiv da'yietv oc, yie zunv daaih gorngv taux da'yietv nyungc mbuo mouz deic, domh zuangx nyei mouz deic yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Mouz laanh mienh horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Naaiv mouz laanh mienh nyei mouz deic, sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Mv baac liuz buonv deic maengc nyei mienh nyei mouz deic. Naaiv benx jiu-baang nyei mouz deic, mv baac mouz laanh mienh se dongh naaiv oc. Mbuo nyei mouz laanh mienh, mbuo nyei buonv deic nyei mouz deic dongh naaiv. Da'yietv nyungc ninh gorngv mouz laanh mienh se nzauv. Mbuo se nzauv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc ninh gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv yiem baamh gen mienh mbu'ndongx. Mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh nyei mbu'ndongx. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. Mbuo haaix dauh doqc nzauv, haaix nyungc longc nzauv nyei. Nzauv nyei gong se laapc ga'naaiv oc. Laapc mbuo nyanc nyei ga'naaiv, bun ga'naaiv mv haih huv. Zinh ndaangc mbuo mv maaih ga'naaiv namx oc, mv maaih hlieqv namx fai norm domh longx namx nyei longx oc, refrigerator, zinh ndaangc mbuo mv maaih naaic oc. Mbuo dorh nzauv daaih laapc jienv orv kangx jienv gu'nguaaic, liuz nor bun orv mv huv oc. Ninh nzauv naaic yietc nyungc hnangv nor laapc orv. Nzauv yaac maaih yietc nyungc gong. Ninh nyei gong naaic bun mbuo nyanc nyei ga'naaiv maaih mueiz. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo naaic maaih i dauh m'sieqv dorn yiem nyei maengc oc, nyei maa caux nyei auv oc. Ninh mbuo daaih zouv hnaangx daaih bun yie. Nyei maa naaic ninh an nzauv nzaaih gorqv, ninh zouv nzauv daaih nor ninh, yie zuqc nyanc nyei lai ninh, yie zuqc dox deix wuom an jienv oc. Weic zuqc nzauv nzaaih gorqv, mv zeiz zuqc hopv wuom camv gorqv. Nyei auv nor zouv lai daaih mv maaih nzauv. So wuov nzunc hnoi nor, mbuo bun fun-ziu daaih yie haaix zanc nyanc oc, yie donv donx zuqc nyanc fun-ziu weic zuqc naaic tengx yie, weic zuqc mv maaih nzauv oc, ninh lai naaic. So i nyungc daaih mv tengx duqv oc, gengh ba'laqc mv maaih nzauv gorqv, oix zuqc jaa deix nzauv. Ba'laqc maaih nzauv nzaaih gorqv yaac gengh nyanc mv duqv. Nzauv naaic ninh tengx mbuo nyanc nyei ga'naaiv maaih mueiz oc. Nzauv yaac mv daan hnangv, nzauv naaic bun mbuo nqaatv, nqaatv ngorc oc. Se gorngv mbuo mv zeiz yungz ngongh nyei mienh, mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, yungz saeng-kuv nyei mienh hnangv nor, janx naaic ninh mbuo buatc ninh mbuo hiuv duqv ngongh yiem wuov mbong hlang daaih, liuz ninh mbuo oix ngongh njiec hopv wuom, mv baac ninh mbuo mv haih noic duqv ngongh mingh. Liuz janx naaic ninh mbuo fingx ninh mbuo guai, ninh mbuo maaiz yietc domh, yietc ndunh domh nzauv daaih ndunh yaac laaix ndiux jienv wuov ndiangx. Ngongh naaic taux wuov mbiec nor, wuov mbiec mbiec buatc ndiux jienv haaix nyungc, ngongh mbiec mbiec naaic nzauv liuz mbiec haiz gaam gau ninh mbuo oix gorngv mbiec oc. Jaa mbiec ninh mbuo haiz jaa jaang nqaatv liuz mv zuqc ba'ziouv zunc ninh mbuo njiec ndiev ndoqv hopv wuom, ninh mbuo ganh njiec ndiev ndoqv hopv wuom. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo yungz ngongh naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nzauv naaic yaac mv daan gorngv tengx jienv laapc ga'naaiv, nzauv tengx bun ga'naaiv maaih mueiz oc. Nzauv naaic tengx mbuo, bun mbuo nqaatv, bun mbuo ngorc. Nzauv yaac fioux fih hnangv oc. Zinh ndaangc yie hiuv duqv yie buatc mienh oc, ninh mbuo zorqv saeng-kuv daaih buatc nzauv daaih corc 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 deix. Ei, zoux haaix nyungc ga'naaiv oc? Weic zuqc ninh mbuo longc nzauv, nzaaux naaic oc, longc nzauv doqc deix ga'naaiv naaic, maaih ga'naaiv yiem naaic naaic. Mouz laanh mienh oc, weic naaiv oc, nzauv naaic ninh zoux naaic ninh mv zeiz mbui lorqc, ninh sekv-sekv nyei oc. Mbuo laapc nor mbuo an jienv ninh daaih mv klo nyei, ninh zoux deix lai kuv mi'aqv oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mouz laanh mienh sienx Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc laapc jienv naaiv baamh gen. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Yesu gorngv, meih mbuo se zoux nzauv weic yiem baamh gen nyei mbu'ndongx. Maaih leiz gorngv baamh gen naaic maaih orqv jauv, maaih hmuangx nyei jauv, maaih huv nyei jauv, maaih waaic jauv. Meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo nyei gong naaic, mbuo zuqc laapc jienv bun baamh gen mv dungx ba'laqc waaic, duqv bun baamh gen ba'laqc huv jiex ndaangc. Hnangv nzauv laapc jienv orv nor, bun orv mv huv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo yiem jienv haaix norm dorngx aqv baac, mbuo zuqc zoux nzauv yiem wuov laapc jienv dongh deix dorngx, bun deix dorngx mv waaic. Ninh gorngv maaih buonc sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv ninh mbuo mangc taux zoux longx nyei jauv, ninh mbuo mangc naaic benx nyungc zeiv. Naaic tengx orv hnangv nor, mv daan hnangv. Janx nyei waac preserve oc. Preserve naaic mbuo buatc haaix nyungc baac mbuo buatc maaih naaiv deix nzauv tengx jienv, preserve jienv. Mbuo nyei gong, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc preserve. Mbuo haaix nor tengx jienv, laapc jienv bun njoux jienv deix oc, bun ga'naaiv mv waaic jiex ndaangc. Mbuo mangc oc, se gorngv taux nqa'haav Tin-Hungh daaih dorh mbuo nzuonx mingh oc, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv deix, Tin-Hungh dorh mingh nzengc tin-dorngh, nqa'haav 7 hnyangx nyei naaiv baamh gen naaic waaic nyei jauv gengh kouv haic, Laauc Yaangh Sou oc. Weic zuqc mv maaih longx nyei sic daaih laapc jienv waaic nyei jauv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nzauv. Mv baac Yesu gorngv, ninh gorngv, mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc oc. Nzauv jauv naaic, se gorngv mbuo mv hoqc taux nzauv jauv, mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei oc. Nzauv naaic, zien nzauv naaic oc, Janx longc sodium caux chloride oc. Sodium caux chloride naaiv deix i nyungc, ninh mbuo naaiv deix mineral oc, naaiv deix i nyungc naaiv ninh mbuo zorpc daaih benx nzauv. Mineral zorpc jienv naaic ninh mbuo mv haih ndutv nyei aqv. Zien nzauv naaic sodium caux chloride naaic, ninh nyei mueiz naaic, se gorngv ninh mbuo hnangv nor zorpc jienv oc, yietc liuz mv haih tuix zaamv. Zien nzauv naaic mv haih tuix zaamv oc. Se gorngv zorqv naaiv deix i nyungc kungx sodium caux chloride zorpc jienv oc, mv haih tuix zaamv yietc deix. Ninh mbuo yietc liuz mv haih yienc ninh mbuo nyei nzaaih nyei jauv oc. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc mineral, maaih ziex nyungc oc. Mv daan gorngv sodium caux chloride hnangv, ninh mbuo maaih diuh nyungc zorpc jienv mv benx zien nyei nzauv oc. Zorpc jienv wuov nzunc hnoi nor, zorpc jienv liuz bieqc zuqc naaiv nzauv mingh oc, za'naaic bun nzauv nyei mueiz fai nzauv nyei nzaaih nyei jauv, nzauv nyei tengx nyei gong oc, haih laapc nyei jauv, haih seix mueiz jauv za'gengh ndortv nzengc mi'aqv. Weic zuqc mv deix jaa nyei ga'naaiv bieqc zuqc nzauv zorpc jienv oc, sorqv nzengc nzauv nyei mueiz, bun nzauv mv haih zoux gong hnangv nor. Wuov nzunc hnoi meih dorh mingh laapc orv yaac mv tengx duqv orv, meih dorh mingh nyanc tengx duqv orv. Liuz nor yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv haih nor zoux. Liuz nor ninh mbuo dorh mv deix nzauv yietc ndunh ndunh nor, mbuo buatc nzauv ndunh aqv, dorh mingh taux nor ninh mbuo gorngv, Ov, naaic miev cuotv naaic jauv, liuz aqc duqv mbietv haic oc. Liuz ninh mbuo mv oix longc ga'naaiv mbietv nor, ninh mbuo gorngv, Mbuo aqc duqv haic nor, mbuo dorh mv deix nzauv mingh hiaamx jienv naaiv jauv. Hiaamx jienv naaiv jauv nor, mv deix ga'naaiv ga'ndiev miev naaic ninh mbuo daic nzengc oc. Nor mbuo caaiv hnangv nor. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo mv zeiz an miev, ninh mbuo an snow. Wuov zanc naaic yie zoux gong youz jiex maaih snow njiec daaih, maaih sorng njiec daaih nor, sorng mbiaangc yiem ndau domh jauv naaic, yietc nyungc ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo dorh mv deix jaa-nzauv oc. Mv zeiz zien nzauv dongh mbuo nyanc mv nyungc. Mv baac jaa-nzauv dorh mingh taux an jienv oc, zoux sorng yuqc liuz caaiv ninh yaac mv mbiaangc weic zuqc maaih mv deix nzauv an jienv bun mienh caaiv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo nyei maengc naaic hnangv nzauv nor, mbuo horpc zuqc preserve, mbuo horpc zuqc an jienv tengx laapc bun baamh gen mv waaic, mbuo horpc zuqc bun mienh maaih mueiz yiem ninh mbuo nyei maengc. Dongh ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic horpc zuqc bun ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mbuo zoux nyei sic horpc zuqc tengx ninh mbuo, ceix ninh mbuo, mv zeiz gorngv hoic taux ninh mbuo. Hnangv nzauv nor tengx ga'naaiv nyanc, mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor tengx baamh gen. Mbuo buatc lorqc, nzauv naaic ninh maaih oc, sodium oc, caux chloride zorpc jienv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc maaih i nyungc fih hnangv oc. Mbuo zuqc maaih sienx fim nyei jauv, yaac zuqc maaih zoux nyei sic. Mv daan gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, mbuo zoux nyei sic oix zuqc zuangv jienv, oix zuqc doix jienv dongh mbuo sienx nyei. Naaic hnangv nor nyei se haih benx zien nzauv oc. Se gorngv meih longc yietc nyungc mineral hnangv haih benx zien nzauv, zorqv deix i nyungc gapv jienv daaih. Se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu mi'aqv loh, meih sienx mi'aqv oc, mv baac meih nyei maengc, meih zoux nyei sic mv doix-diuc meih sienx nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv naaic mbuo ganh nduov mbuo ganh hnangv, zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo jiu-baang mienh da'yietv ninh gorngv mouz laanh mienh mbuo zoux nzauv nyei mienh, mbuo zuqc laapc, mbuo zuqc preserve, bun orv mv huv, bun baamh gen mv waaic jienv mingh. Mv daan hnangv oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv Yesu aengx gorngv oc, meih mbuo yaac zoux dang oc. Mv baac Yesu ndaangc naaic, Yesu ninh gorngv, Yesu se zoux njang. Mbuo naaic zoux aengv njang nyei mienh hnangv. Maaih deix mienh doqc taux mv yiemc Ging-Sou, corc ninh mbuo mv doqc diuh yiemc nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv benx. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Yo^han Sou 9 zaang 5 yiemc, Yesu gorngv, Yie zoux njang ziux baamh gen. 1 Yo^han Sou 1 zaang 5 yiemc, Yesu gorngv, Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Yesu se zoux njang oc. Yesu se zoux dang. Mv baac haaix nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haaix nor zoux njang? Mbuo naaic zoux kuv sic oc. Mbuo zoux kuv sic aengv Tin-Hungh nyei njang. Naaic hnangv nor nyei, maaih eix leiz gorngv mbuo buatc zinh ndaangc mbuo mienh gorngv daux gauv naqv hlaax nor, mbuo laaic duqv zoux haaix nyungc oc. Naaic se muonz-muonz oc, mbuo buatc nyei ga'naaiv aengv zuqc mbuo nyei hlaax daaih oc, liuz buatc njang nyei, mv baac muonz naaic torngv zuqc mingh oc, liuz hmuangx ninh hnangv nor hnangv. Ninh gorngv naaic, norm dorngx naaic ninh ganh mv maaih njang oc, mv baac mba'hnoi ziux zuqc ninh njang aengv daaih. M'daaih hnangv nor, mbuo ganh naaic mbuo mv maaih njang, mv baac weic zuqc mbuo zipv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux nyei kuv sic naaic aengv taux Tin-Hungh nyei njang. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zoux njang oc, mbuo zoux njang. Ninh gorngv meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingv oc, ninh gorngv yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv, maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Mbuo buatc haaix norm dorngx baac yiem mbong naaic njang dien mv baac go gau mbuo mangc duqv buatc nyei. Yaac maiv maaih mienh diemv dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Horpc zuqc nor maiv maaih mienh hnangv nor lorqc. Mv baac maaih mienh oc longc tongv gomv jienv ninh mbuo njang. Dang daaih don dang baaih ziux njang wuov biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zoux nyei kuv sic aengv taux mienh, taux Tin-Hungh nyei njang. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh njang nyei mienh oc, mbuo zoux nyei kuv sic aengv taux Tin-Hungh nyei njang. Meih mbuo se zoux njang oc. Hnangv norm dorngx gauh hmuangx jiex, mbuo horpc zuqc gauh njang jiex hnangv nor. Se gorngv mbuo bungx daic nzengc dang mingh nor, mv dien flex faix gorx mv baac njang gorx mangc duqv buatc nyei. Mbuo nyei phone mv dien faix gorx ziux duqv njang nyei. Ziangh kuv maengc fai zoux kuv sic naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei qaqv, biux mengh taux Tin-Hungh nyei njang oc, yaac bun mienh taaih Tin-Hungh, buatc taux Tin-Hungh. Mbuo ganh hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh naaic mbuo mv zeiz njang, mbuo yaac mv maaih njang oc, mbuo zuiz-mienh hnangv. Mv baac mbuo maaih nyei njang naaic yiem Tin-Hungh ziux tong taux mbuo. M'daaih hnangv wuom-ginv oc, wuom-ginv ganh naaic mv maaih jaax-zinh, mv baac weic zuqc wuom liouc daaih, Tin-Hungh zoux wuom oc liouc daaih bun mienh, weic zuqc mbuo benx wuom-ginv, mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo aengv taux Tin-Hungh njang naaic hnangv nor. Mv baac a'jang ninh gorngv mv maaih mienh oc, diemv dang daaih liuz an jienv wuov gu'nguaaic dang nyei dorngx zorqv tongv daaih nqopv jienv oc. Mv maaih mienh hnangv nor nor. Horpc zuqc nor mv maaih dauh hnangv nor lorqc. Mv baac maaih mienh nyei. Zuiz naaic oc, nqaeqv jienv njang nyei jauv. Zuiz naaic nqaeqv jienv njang nyei jauv oc. Maaih mienh zoux zuiz oc, hnangv dorh tongv daaih nqopv jienv ninh mbuo nyei dang oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux njang mv baac dorh tongv daaih nqopv jienv ninh mbuo dang liuz mangc mv buatc njang. Mangc mv buatc njang oc, ninh mbuo njang ziux mv duqv taux ndau. Yiem wuov biauv mienh ninh mbuo ganh zungv ziux mv duqv yiem ninh mbuo ganh biauv weic zuqc zuiz hnangv nor, weic zuqc tongv naaic hnangv nor, ninh gomv jienv nor, yiem jienv norm dorngx mv baac mangc mv buatc njang mi'aqv. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc zoux njang oc, ziux hmuangx nyei naaiv lungh ndiev. Ninh gorngv jaa hmuangx nyei dorngx, mbuo horpc zuqc jaa ziux gauh njang deix. Mv zeiz gorngv jaa hmuangx deix oc. Naaiv naaic maaih i diuc jauv ninh mbuo gorngv, mbuo nyei maengc naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv gunv mienh yiem jienv norm dorngx oc, mbuo bieqc mingh oc. Mienh yiem jienv naaiv yietc guanh nyei naaiv, mbuo bieqc mingh naaic, mbuo haih tengx duqv norm dorngx gauh njang deix fai mbuo zoux norm dorngx gauh hmuangx deix. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc ninh gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Baulo ninh gorngv taux mbuox Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz-mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux njang nor. Mbuo buatc deix heix oc, buatc hlaax oc, yiem gu'nguaaic lungh naaic go gorx mv fungc aqv. M'deix galaxy da'ziex norm dorngx go gorx mbuo mingh naaic ziex laaic lauh mv maaih hnoi taux oc. Cuotv liuz ninh mbuo bieqc wuov nyungc sieqv maiv dorngx. Ninh mbuo yiem go gorx mv baac ninh mbuo ziux daaih lungh hmuangx jiex nyei ziangh hoc oc, buatc njang gorx mv fungc aqv. Mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Mbuo naaic horpc zuqc hnangv nor, maaih eix leiz naaic mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yiem naaiv baamh gen naaiv zuiz camv gorx hmuangx gorx ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux. Mouz laanh mienh zoux waaic zoux orqv nyei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux, mv baac ninh mbuo haih mangc meih mbuo weic zuqc meih mbuo naaic tengx ninh mbuo hnangv nzauv nor laapc jienv bun ninh mbuo mv gauh waaic jiex ndaangc. Weic zuqc ninh mbuo caux mbuo zoux doic bun mbuo, ninh mbuo gauh mv zoux waaic deix. Ninh mbuo weic zuqc mbuo, ninh mbuo nyaiv zoux waaic deix weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei doic. Mbuo laapc deix ninh mbuo, mbuo preserve ninh mbuo, mbuo bun ninh mbuo nyei maengc gauh maaih mueiz deix. Weic zuqc mbuo zoux dang ziux jienv ninh mbuo, ninh mbuo mangc mv buatc oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mienv gomv jienv ninh mbuo m'zing, mv baac weic mbuo zoux njang ninh mbuo haih mangc duqv buatc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh mbuo zoux njang, zoux zorng-zengx aengv zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic torngv jienv njang, bun Bun mbuo ganh mv daan gorngv maiv qangx oc, mv baac mienh mangc mv buatc njang nyei jauv. Goiv yienc nyei maengc, zoux kuv sic nyei maengc, zoux cing-nzengc nyei maengc oc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en. Yietc nyungc naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei mbiuv oc. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv naaic, mbuo hiuv duqv naaic weic zuqc benx goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc, hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei maengc, hnangv coqv cuotv seix gu'nguaaz oix hopv nyorx hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mouz laanh mienh, mbuo domh zuangx jiu-baang oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mouz laanh mienh mbuo, mbuo benx nzauv, mbuo yaac benx dang. Mv gunv gorngv mbuo laapc daaih yiem mbuo nyei dorngx, mbuo zoux dang ziux daaih yiem mbuo nyei dorngx, horpc zuqc hnangv nor zoux. Mv dungx bun tongv, mv dungx longc tongv gomv jienv mbuo. Mv dungx bun dieh nyungc jaav nyei waaic nyei sic, jaav nyei zuiz nyei jauv, mineral bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei nzauv, zorpc jienv mbuo nyei nzauv, bun mbuo nzauv mv maaih mueiz, liuz bun mienh longc benx caaiv nyei dorngx oc, benx caaiv dongh an ga'ndiev ndau nyei dorngx. Mv baac da'faam nyungc oc, yie gorngv taux naaiv jienv nyei bun mbuo mouz laanh jiu-baang mienh. Jiu-baang nyei mouz deic da'faam nyungc oc, mbuo duqv daaih naaiv benx mv guanh jiu-baang mienh. Maaih deix oc, mbuo yiem naaiv, yiem mbuo laangz naaiv, mbuo oix mingh haaix ndau maaih ziex norm dorngx mingh oc. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo ginv daaih naaiv? Laengz zingh mbuo ginv daaih naaiv weic zuqc mbuo oix ginv daaih benx mv guanh mienh juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac yiem mv guanh mienh jiu-baang oc, mbuo daaih naaiv naaic mbuo maaih liepc ngaengc waac, maaih laengz ngaengc waac caux jienv mbuo, sorng mbuo doqc taux mbuo nyei jiu-baang mouz deic hnangv nor. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Jiu-baang naaic mv zeiz gorngv guaih yiem, hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh, jang mbuo gorngv taux oc. Weic naaiv zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Cross Point mienh, Baptist jiu-baang oc, mbuo maaih liepc ngaengc waac, mbuo maaih covenant. Weic zuqc mbuo se gorngv da'yietv oc, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo zipv Tin-Hungh daaih, mbuo ziemx wuom yiem leiz liuz nyei mienh oc. Liuz nor mbuo a'hneiv nyei benx jiu-baang nyei mienh oc, benx mv guanh jiu-baang mienh. Zorqv oix zuqc benx mv guanh mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mv guanh mienh nyei mouz deic, mv guanh mienh oix zuqc zoux haaix nyungc. Liuz zuqc zorqv mbuo oix caux mv guanh mienh, mbuo daux gaux liuz mbuo tov liuz oc, mbuo sienx gorngv Singx Lingh mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc caux mv guanh mienh. Zorqv mbuo caux mv guanh mienh nor, caux mv guanh mienh mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac. M'daaih hnangv mbuo nyei biauv nor, mbuo nyei biauv mbuo oix zuqc maaih lingc. Mv zeiz gorngv gorqv-mienh zoux gorqv-mienh, meih zoux auv meih oix mingh haaix ndau se binc meih mingh, yie zoux nyei nqox yie oix mingh haaix ndau se binc yie mingh. Mv zeiz hnangv nor. Biauv, mbuo nyei fu'jueiv oix mingh haaix ndau se binc ninh mbuo mingh. Mv zeiz oc. Biauv maaih lingc, deic-bung maaih lingc, jiu-baang yaac maaih Tin-Hungh nyei waac nyei lingc. Mbuox mbuo gorngv hnangv nor goux jienv mbuo nyei jiu-baang, hnangv nor jiu-baang yiem naaiv jiu-baang naaic mbuo hnangv nor zuqc liepc ngaengc waac, mbuo hnangv nor juangc jienv. Nyungc-nyungc yie gorngv nyei naaiv naaic maaih Ging-Sou nyei waac, mbuo mangc jienv Ging-Sou nyei waac oc. Da'yietv nyungc mbuo laengz se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh yiem naaiv nor, mbuo mouz laanh mienh, Janx nyei waac gorngv oc, mbuo nyei liepc ngaengc waac, mbuo nyei covenant oc, yiem mbuo jiu-baang naaic, Janx nyei waac gorngv, I will protect the unity of my church. Da'yietv nyungc laengz ngaengc waac, zorqv mbuo benx jiu-baang mienh nor, mbuo laengz gorngv, yie laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim, dongh eix fai dongh diuc hnyouv. Da'yietv nyungc mbuo laengz naaic hnangv nor. Mouz laanh mienh oc, maaih biei nyungc laengz. Zorqv mbuo laengz gorngv, yie laengz oc, goux jienv jiu-baang oc, protect naaiv norm jiu-baang bun mbuo haih maaih horpc fim dongh eix oc. Mbuo hnangv nor zoux. Maaih buo nyungc mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux oc. Da'yietv nyungc oc, yiem mbuo zoux nyei sic. Zorqv mbuo zoux nyei sic naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc bun laanh hnamv laanh nyei jauv. Mv zeiz gorngv laanh nzorng laanh, laanh hoic laanh. Mouz laanh mienh naaic, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Yiem mbuo mv gorngv cuotv mv benx nyei sic, mv zien nyei sic, fai waac-huv nyei sic. Naaiv naaic mbuo goux oc, mbuo laengz goux mbuo nyei jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix naaic hnangv nor. Mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc weic zuqc mbuo hnamv mienh daaih mbuo zoux. Mbuo zoux nyei daaih mv benx nyei sic naaic mbuo mv gorngv cuotv oc, mv zien nyei jauv mbuo yaac mv douc taux oc. Waac-huv fai waac mv zien jauv mbuo yaac mv gorngv taux. Hnangv nor nor sung nyei oc. Da'faam nyungc oc, mbuo laengz muangx oc, laengz mbuoqc bieiv dongh ninh njaaux nyei mienh, laengz mbuoqc Ging-Sou. Zorqv mbuo gorngv Ging-Sou yie haiz oc, Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc, 1 Bide Sou 1 zaang 12 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbuoqc domh mienh njaaux mbuo nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac mienh, liuz bun mbuo hungh hec nyei mbuo nyei maengc, sung nyei mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh oc, yiem naaiv jiu-baang zorqv mbuo mv hiuv duqv nyei hnamv bun taux mbuo weic zuqc yie njaaux taux Tin-Hungh nyei waac mbuo oc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv nyei jauv. Weic zuqc se gorngv maaih dauh mienh mbuox mbuo zoux longx nyei sic oc, mbuo mv hiuv duqv naaic longx bun mbuo oc. Mbuo daaux nzuonx mbuo corc nzorng fai qiex jiez fai mbuoqc mv duqv fai oc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh oix mbuo nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, se gorngv yie gorngv Tin-Hungh waac ei jienv naaiv naaic, tengx taux mbuo naaic haaix dauh duqv longx? Mbuox taux mbuo, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac mbuo ganh duqv longx. Se gorngv mbuo duqv longx, mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv duqv longx nzengc. Se gorngv mbuo zoux sieqv dorn mienh mbuo duqv longx, mbuo nqox duqv longx, mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo duqv longx, mbuo auv duqv longx, mbuo nyei fu'jueiv duqv longx. Naaiv mv zeiz tengx mbuo fai oc? Naaic longx nyei. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv mbuoqc, mv zeiz gorngv muangx mienh gorngv mbuox mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mv zuqc gorngv mbuo gorngv mbuox yie oc, fai mienh zunh mbuox yie. Yie doqc Tin-Hungh waac nor, hnangv yie gorngv nor, yie nyei phone naaic hnoi-hnoi mbuox yie doqc haaix ndau. Yie doqc naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mienh mv mangc taux yie doqc, mv zeiz. Fai gorngv, o, mienh mangc jienv yie doqc fai gorngv, o, mienh oix yie doqc fai. Mv zeiz oc, yie doqc naaic yie ginv doqc. Mv maaih haaix dauh mbuox yie, mv maaih haaix dauh heuc yie, mv maaih haaix dauh gorngv, yie nyei maa mbuo mv mbuox jiex gorngv, Dorn aac, meih hlo daaih meih zuqc doqc Ging-Sou, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc doqc. Deix baav ninh mbuo gorngv nor, mv baac yie jangx duqv, mv gorngv jiex. Yie faix nyei oc, mv baac yie ganh ginv. Weic zuqc hiuv duqv naaic mv zeiz gorngv yie doqc daaih Tin-Hungh gorngv nyei waac mv zuqc orqc. Nyungc zeiv hnangv nor. Se gorngv haaix nyungc orqc, yie gorngv nyei waac mv tong nimc yie maa mbuo orqc, yie maa mbuo mv zuqc gorngv, meih gorngv naaic mv tong nimc yie orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc oix ziangh siouc nyanc ndaauv oix zuqc tongx nimc diex maac. Yie gorngv, o, meih hnangv nor yie oix ziangh ndaauv muangx Tin-Hungh nyei domh mienh nyei waac. Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux orqc, mv zuqc mienh gorngv taux haaix nyungc. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, o, naaic mienh gorngv taux. Yie qiex jiez nyei ziangh hoc orqc, Ging-Sou ninh gorngv, qiex jiez mienh hngongx nyei jauv, maaih haaix nyungc sic longx nyei sic cuotv daaih zorqv mbuo qiex jiez. Ninh gorngv heuc mbuo qiex jiez mv dungx bun hmuangx daaih bun mbuo hnoi ndortv. Mv gunv haaix dauh zoux haaix qiex jiez baac mv haih qiex jiez taux njang hnoi sic. Haaix zuqc naaic tengx duqv haaix dauh orqc, yie doqc Ging-Sou naaic tengx duqv meih ganh. Corc meih ei jienv Ging-Sou naaic tengx duqv haaix dauh, tengx duqv meih ganh, bun meih mv zeiz ziex hnoi qiex jiez gorx daic hnangv, fai fiuv sic yietc hnoi gauh qiex jiez deix, yietc hnoi gauh qiex jiez deix. Mv baac corc meih ei jienv Ging-Sou nyei waac orqc, mv dungx bun mbuo hnoi ndortv qiex jiez orqc. Meih sung gorx bun meih tengx duqv haaix dauh, tengx duqv meih ganh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc hnangv nor. Da'yietv nyungc orqc, mbuo laengz jienv, corc mbuo benx jiu-baang nyei mienh orqc, mbuo laengz jienv goux mbuo jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix jauv. Naaiv orqc, mbuo zoux nyei sic weic bun mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo mv gorngv cuotv dongh mv benx, dongh mv zien, waac-huv nyei jauv yiem mbuo jiu-baang orqc, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc mbuoqc, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc mbuo laengz ngaengc waac, mbuo benx jiu-baang mienh. I will share the responsibility of my church. Yie laengz juangc jienv zoux yie nyei buonc gong yiem jiu-baang. Mouz laanh mienh orqc, hnangv mbuo doqc taux, a'hmuangx yie doqc taux Ne^he^maa Sou. Ne^he^maa Sou ninh mbuo ceix laatc orqc. Se gorngv mienh paaiv yie ceix laatc, ninh gorngv, O, meih jiem laatc yie oix zoux aqv. Nyaanh laatc naaiv norm yie oix zoux aqv orqc. Naaiv norm laatc naaiv dongh buoqc zaangc laatc yie oix zoux, wuom-zingv laatc yie oix zoux nyei orqc. Mv baac maaih dauh jien ninh gorngv, Yie paaiv meih orqc, ninh gorngv paaiv meih mingh zoux nqaiv nyei laatc. Naaiv norm dorngx naaiv mienh bienh nqaiv cuotv, mienh guangc nqaiv nyei laatc. Mv baac ninh zoux ziangx, ninh buangv hnyouv buangv eix gorx zoux liuz, ninh zoux ziangx yietc zungv duqv fih hnangv longx. Liuz njaaux taux mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc gong aiv bun mbuo nyei maengc. Dongh mbuo haih zoux nyei, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mouz laanh mienh orqc, mbuo oix zuqc zoux. Yie laengz jienv juangc jienv zoux yiem mbuo nyei buonc gong jiu-baang. Maaih leiz gorngv maaih mienh yiem ndie-sai biauv naaic mv zuqc zunh doz mienh ganh mingh mangc hnangv. Horpc zuqc mouz laanh jiu-baang mienh haiz taux ninh mbuo caux jienv mangc. Maaih mienh mv longx yiem biauv, mv zeiz gorngv zunh doz mienh mingh mangc hnangv. Mouz laanh haiz taux ganh mienh ganh zorqv ziangh hoc daaih mingh mangc, weic zuqc naaic benx mbuo nyei gong orqc, mbuo hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc orqc, mbuo laengz jienv juangc jienv orqc, zoux buonc mbuo gong. Da'yietv orqc, mbuo mouz laanh mienh haih zoux daux gaux. Mbuo yiem mbuo biauv mbuo haih daux gaux weic mbuo jiu-baang, weic bun siang-sienx nyei mienh, weic bun sienx fim haih henv faaux, weic bun Tin-Hungh tipv mienh bieqc jiu-baang, weic daux gaux bun mienh mv longx nyei mienh, weic daux gaux bun mbuo jiu-baang haih hiaangx, weic daux gaux bun mbuo zunh doz mienh haih gan longx Tin-Hungh, weic daux gaux weic mv buonc mienh dongh mbuo maaih sic nyei jauv, maaih nyauv jauv, kuonx hnyouv jauv, maaih youh nzauh jauv, meih mbuo mouz laanh mienh haih daux gaux, mouz laanh mienh zuqc ndaam zoux naaic gong. Mbuo laengz jienv juangc jienv zoux mbuo nyei buonc gong yiem jiu-baang, mouz laanh mienh haih zoux se daux gaux. Da'nyeic nyungc orqc, kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mouz laanh mienh haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mouz laanh mienh haih kuinx mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan gorngv kuinx mienh daaih muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc, mv baac haih kuinx mienh, haih gorngv mbuox mienh. Mienh buangh zuqc sic mbuo haih dorh mbuo nyei nzuih mingh longc mbuo nzuih. Ging-Sou ninh gorngv, dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei nzuih orqc, gorngv daaih haih orn duqv mienh. Yietc joux waac gorngv daaih bun mienh nyei hmien haih nqoi daaih orqc, haih njiec daaih. Mv daan hnangv, mbuo a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mouz laanh mienh, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc, Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Lomaa Sou 15 zaang da'cietv yiemc. Mbuo mouz laanh mienh orqc, mbuo oix zuqc share responsibility yiem mbuo jiu-baang. Mv zeiz gorngv orqc, jiu-baang naaiv maaih yietc gouv zoux, biaa gouv zoux kaeqv, mv zeiz. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, jiu-baang naaic haaix nyungc daaih ninh mbuo ganh zoux, qiemx zuqc daaih ninh mbuo ganh zoux, mv zeiz lorqc. Haaix nyungc dongh mbuo haih zoux, mbuo zuqc zoux. Haaix nyungc dongh mbuo mv haih zoux, dieh dauh mienh zuqc zoux. Ndiangx naaic hnangv nor, maaih dauh henv bouh ndaangc, maaih dauh henv bouh nqa'haav, mv baac mbu'ndongx mv baac tengx jienv bouh tengx duqv nyei lorqc. Mbuo ganh maaih meih nyei gong, maaih buonc zoux nyei, mouz laanh mienh zuqc zoux. Mbuo zuqc janx nyei waac gorngv aqv, zuqc hnangv nziouv nor. Nziouv naaic ninh mbuo mv maaih bieiv orqc. Nziouv naaic ninh mbuo mv maaih dauh zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo buatc mv dauh mienh ndaam jienv ndunh ga'naaiv hlo ga'nor, wuov deix ziouc ndui ndui mingh tengx jienv ninh bouh. Mv maaih dauh tov gorngv tengx dangh yie maah, mv maaih dauh nyei hniev haic. Ndaam jienv nyei ziangh hoc mv maaih dauh guaix gorngv nqemh meih nyei hniev nyei heng, ga'mienh ndaam ga'mienh nyei ndaam jienv bieqc. Mv maaih dauh nziouv orqc. Nziouv mv maaih haaix dauh zoux bieiv. Mv baac ninh mbuo haih hiuv duqv naaic zoux Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor. Mbuo naaic maaih nyungc mbuo zuqc zoux, janx nyei waac heuc initiative. Mbuo buatc mienh qiemx zuqc nyei, mienh lorz nyei, maaih ziex dauh hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv taux ziex nzunc orqc, yie mingh taux ndie-sai biauv buatc mienh naaic, yie buatc mbuo zungv zoux ziangx ga'naaiv bun mienh mi'aqv. Yie a'hneiv gorqv yie horpc zuqc nzuonx daaih mbuox laengz zingh mbuo nzunc baav yie mv gorngv baac mbuo nyei jiu-baang mienh maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Maaih ziex dauh naaic mienh mv longx gorngv mv buatc jiex nzunc. Maaih ziex dauh mv maaih, yietc dauh mv cau fiem taux yie ganh mv longx naaiv hnangv nor. Buic gong nyei jauv, da'maaih ziex ndaangc fiem-fingx nyei jauv, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Buic gong nyei hnangv, mv zeiz gorngv gengh maaih hnyouv zoux weic zuqc hnamv. Jiex deix bun mbuo, da'yietv nyungc mbuo laengz jienv, laengz jienv goux mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo maaih horpc fim dongh eix. Da'nyeic nyungc mbuo laengz jienv zoux buonc mbuo nyei gong yiem mbuo jiu-baang. Haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei mbuo zuqc zoux oc. Da'faam nyungc mbuo laengz jienv oc, I will serve the ministry of my church. Yie laengz jienv tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong. Yiem longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx oc. Naaiv maaih ziex nyungc jiu-baang mienh gong naaic, maaih deix mbuo zoux nyei naaic mienh mangc mv buatc yietc dangh oc. Mv baac jienv nyei gong nyei, mbuo laaic duqv oc. Yie mv mingh jienv fai oc, zoux mv zoux jienv fai oc. Mbuo hnamv gaax dongh ninh mbuo zoux nyei laatc nyei gaengh nyei mienh maah. Maaih dauh mienh gorngv, yie naaic haaix nyungc mv baac paaiv bun yie zoux duqv laatc nyei nqaai gaengh nyei gong naaic, mienh dorh nqaai guangc nyei norm gaengh nyei gong naaic yie mv zoux oc. Meih mv zoux ninh mbuo win-wangv bieqc norm gaengh oc. Ninh mbuo oix zuqc liepc norm laatc, oix zuqc liepc norm gaengh, weic dangv jienv sorn jienv bun mienh mv bieqc. Weic naaiv jienv nyei, mv dungx gorngv mienh paaiv yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv haaix dauh heuc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo zuqc zoux ziepc zuoqv nyei zoux, oix zuqc buangv hnyouv zoux, oix zuqc zoux consistent nyei. Weic naaiv oc, yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo buatc taux maaih ziex dauh mienh ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh dongh ninh mbuo daaih nyei haaix nyungc baac ninh mbuo guangc nzengc, mingh ndaaih haaix go baac ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo guaan hnamv jienv nzuonx taux daaih weic zuqc oix zuangx jienv buoqc zaangc. Maaih deix mienh mangc mv duqv ziangh hoc daaih mv zuqc buoqc zaangc. Ninh mbuo laaic duqv mv jienv oc. Haaix nyungc oc, haaix gorngv nor, haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc jienv bun mbuo naaic mbuo maaih ziangh hoc bun nyungc, haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic mbuo maaih zinh bun wuov nyungc. Mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv hiuv duqv naaic zeiz nyei. Mv daan hnangv oc, mbuo longc duqv mienh mbuox mbuo oc, gorngv haaix nyungc qiemx zuqc mbuo haih zoux nyei, mbuo gunv zoux. Yiem naaiv nor haih baaux nzung mienh baaux nzung, haih bouh ga'naaiv mienh meih bouh, haih bungx ga'naaiv mienh meih bungx, haih zatv ga'naaiv mienh meih zatv, zoux longx gorx bun mienh weic zuqc haaix nyungc, haaix nyungc mbuo zoux baac weic zuqc ceix norm jiu-baang, ceix Tin-Hungh nyei sin. Meih haih mingh mangc mienh wuov deix, meih haih mingh, meih haih gorngv waac orn deix meih gorngv. Meih haih tengx mienh zorc biauv deix meih mingh tengx zorc, haih tengx zorc cie deix meih tengx mienh zorc. Dongh meih haih zoux nyei oc. Mv haih tengx deix oc, mienh nzuonx seix deix mingh mangc ninh mbuo. Fai mienh tengx haih zoux haaix nyungc oc, tengx ninh mbuo dorh orv, haaix dauh haih zoux naaic nyei. Mv haih dorh orv deix hnangv yie nor oc, tengx ninh mbuo nzaaux laih maeng oc. Maaih nyungc gong haih zoux nyei nyei. Liemh mv duqv gorngv naaic mienh mv heuc yie. Mbuo naaic mv zuqc mienh heuc oc, mbuo benx jiu-baang yietc norm hmuangv doic. Hnangv yie gorngv mbuox nyei dorn oc, ei yie nyei hnaangx, nyei dorn gorngv, Daaih meih mv tengx yie fongv nyei don daaih an jienv yie mv nyanc. Nyei dorn hnangv nor oc, mbuo laaic duqv. Yie mbuo nyanc oc, norm ziangh hoc taux norm ziangh hoc nyanc hnaangx meih nyanc nyei. O, yie mv kungx yie zoux naaiv oc. Dauh cuotv daaih, mv maaih haaix laai mi'aqv. Mv maaih mi'aqv lorqc, zoux hnyouv aqv. Yie mbuo nyanc nzengc mi'aqv. Diuh nzunc oc, nyanc hnaangx loh, ba'njetc daaih taux ndau daaih oc, mv zuqc heuc aqv. Ninh hoqc duqv mi'aqv. Mv zuqc gorngv hnangv nor, yie ganh weic zuqc zinh ndaangc yie mv baac hnangv nor. Nyei die mbuo zoux bou, yie zoux hungh. Zoux hnaangx daaih liuz yie nyanc, heuc nyanc loh nyanc loh, yie daaih mv kungx zueiz jienv nyei coux hoqc sou. Nyanc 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 liuz taux daaih zorqv nyanc liuz blorng zoi jienv singh zungv lueic mv nzaaux, bun ninh mbuo aengx nzaaux. Mv baac ninh mbuo heuc haaix jangx yie zoux jien mv daaih nyanc. Camv nzunc deix ninh mbuo guai, ninh mbuo gorngv, Meih mv nyanc, yie nyanc baac meih zuqc nzaaux meih ganh yienv, meih zuqc lorz meih ganh laai. O, mv oix zoux hnangv nor, zuqc huaang jienv zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih ziex dauh deix baav mbuo tengx gorngv ninh mbuo zoux hnangv nor, mbuo mouz benx kaeqv mi'aqv. Yiem mbuo ganh biauv maaih benx kaeqv. Nyei dorn yie gorngv mv haih benx kaeqv. Meih nyanc mv nyanc, mv nyanc ziangx mi'aqv. Kaeqv mienh nor gorngv, Hopv wuom maah, mv hopv, hopv. Hopv wuom maah, mv hopv, hopv. Hopv wuom maah, mv hopv. Buo nzunc ninh nor se daaih an duqv. Mv zeiz nor, da'yietv nzunc ninh mbuo gorngv benx leiz, da'nyeic nzunc gorngv jiex jauv, da'faam nzunc ninh mbuo gengh oix hopv nyei, mv baac se daaih zorqv oc. Yie mbuo biauv hopv nyei, mv hopv, ok. Hmuangv doic hnangv nor, jiu-baang naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih zungh nyei za'eix, mv dungx gorngv zuov taux mienh heuc mbuo zoux. Nor mbuo zuqc gengh jorm jienv. Mbuo mangc gaax, mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix zoux. Zoux naaic mbuo mv zeiz gorngv yie zoux daaih duqv haaix nyungc oc. Yesu gorngv ninh tengx mienh nzaaux zaux. Mv maaih haaix dauh zoux nyungc gong oc. Bieqc biauv mingh, Yesu bieqc norm biauv mingh, aiv jiex nyei bou nzaaux zaux. Ninh mbuo zueiz jienv huin jienv ninh mbuo zaux mienh nyei nza'hmien nyanc hnaangx oc. Ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo mbaapv jienv nyanc hnaangx, zaux yiem jienv hmien. Zueiz gau huonh huonh nyei, maiv haaix dauh tengx diuh dauh nzaaux, nyanc nyanc mv kuv. Yesu jiez sin daaih tengx ninh mbuo nzaaux nzengc. Yesu gorngv, Yie hnangv nor zoux mbuo zuotc jienv zoux. Mv maaih haaix nyungc gong aiv bun mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mv maaih nyungc gong. Zorqv Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh, zorqv haih tengx mienh nzaaux zaux mbuo, mv maaih nyungc gong zoux. Yiem mbuo jiu-baang naaic mv dungx hnamv taux gorngv nyungc gong hlang, nyungc gong aiv. Mv maaih nyungc gong aiv, nyungc gong hlang. Mbuo duqv zoux Tin-Hungh bou naaic funx jaaix jiex nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv zoux haaix nyungc baac, mv gunv zunh doz fai ni, mv gunv nzaaux ndunh la'fapv fai ni oc, mbuo nyei gong, mbuo nyei zingh nyeic naaic jienv fih hnangv. Da'feix nyungc oc, mbuo laengz nyei ngaengc waac. I will support the testimony of my church. Yie laengz tengx jiu-baang goux longx jiu-baang nyei mengh dauh. Naaiv jienv nyei, zorqv mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo hnangv nor laengz oc. Mbuo laengz goux longx mbuo nyei jiu-baang nyei mengh dauh yiem mbuo ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Mbuo daaih buoqc zaangc, Ging-Sou ninh gorngv, yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv, mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor mv buoqc zaangc. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc goux longx jiu-baang mengh dauh. Mbuo haih nyaiv duqv buangh mienh nyei fai oc? Taux Sunday naaic, mienh mv sienx Tin-Hungh mienh caux mbuo zueiz jienv daaih nziaauc, O, ih hnoi mbuo mv mingh, mbuo sienx Yesu zeiv, mbuo mv mingh zoux leiz baac ih hnoi. Mbuo hnangv nyaiv duqv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, O, yie mv mingh zoux leiz ih hnoi. Meih nqorngv mun, nqorngv mun yaac buatc meih daaih naaiv caux yie zueiz jienv naaiv. Yie a'ndorm mun nyei lorqc, duqv 10 norm taux 11 norm wuov mun nyei, mv baac 12 norm liuz nongx mi'aqv. Hnangv naaiv nyaiv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo gorngv mbuo goux jiu-baang nyei mengh dauh. Mbuo mingh buoqc zaangc naaic benx nyungc jienv jauv, mbuo haiz jiex nyei phone mbuo nyei fai naaiv naaic. Weic zuqc hnyouv oc, mv hnoi naaiv duqv 13 hnyangx oc. Ninh mbuo hiuv duqv yiem 10 norm mingh taux 11 norm naaic ninh mbuo hiuv duqv yie haaix nyei. Haaix dauh mienh hiuv duqv yie nyei mienh naaic hiuv nyei, nzengc yie hiuv duqv nyei doic ninh mbuo 10 norm mingh taux 12 norm naaic mv kungx. Mv maaih dauh heuc daaih lorz yie gorngv, Ov, meih yiem haaix, meih zoux deix haaix nyungc fai hnangv nor fai ih hnoi caux yie gorngv waac, mv maaih dauh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv yie haiz 13 hnyangx jiex daaih naaiv hnangv nor. Yie gorngv nyei leiz oc, buoqc zaangc Tin-Hungh, ziepc zuoqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc gorngv mbuo laengz jienv gorngv mbuo goux jiu-baang nyei mengh dauh. Hnangv yie gorngv, yie mbuo naaic mv gunv mingh haaix ndau baac, haaix go baac, mv gunv lungh ndorm zanc mv kungx lungh muonz zanc zuqc mingh, lungh muonz zanc mv kungx lungh ndorm zanc zuqc mingh. Mv gunv yie mbuo mingh zoux cing-jaa yinh mingh haaix ndau baac, mv gunv mingh haaix ndau baac, mingh cuotv deix norm guoqv baac haaix ndau baac, yie mbuo naaic yie mv piatv, weic zuqc yie mbuo mv oix yie fu'jueiv gorngv nyei die naaic mingh zuqc doz nor taux norm hnoi ninh mingh, mv zuqc doz hnoi naaic taux mv hnoi naaic yie mbuo mingh haaix ndau nziaauc mi'aqv. Yie hnangv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, Ov, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie ganh mv mingh oc. Hnangv zinh ndaangc mbuo duqv zoux dongh yie zoux nyei. Da'nyeic nyungc, yiem seix zaangc mbuo zuqc zoux sic nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Mbuo haih laengz goux jienv mbuo jiu-baang mengh dauh naaic, da'yietv oc, mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh oc, daaih buoqc zaangc. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, puix duqv Giduc nyei mienh ei jienv kuv fienx. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx, mv baac mbuo nyei nzuih maaih qangx zunh mbuo zunh. Mv zeiz nor mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mienh mangc taux nzengc. Jangx jienv oc, mbuo zoux nzauv, mbuo zoux dang oc. Mbuo mv gunv mbuo zoux nyei longx fai waaic fai mienh hiuv duqv nzengc nyei naaiv naaic. Mbuo nyei mungv naaic zoqc gorx, mienh zoqc gorx mv fungc aqv. Lungh ndiev naaiv mbuo nyei deic-bung mienh zoqc gorx. Mbuo zoux nyei haaix nyungc yiem naaiv faix nyei oc, mienh zungv hiuv nzengc. Hnangv yie gorngv nor, yie faix yie bouh jienv naaiv oc, yiem deix norm deic-bung ninh mbuo zungv buatc taux nyei. Yie gorngv naaiv mv jienv nyei aqv. Mv baac mbuo zoux nyei maengc dongh jienv nyei naaic, nduqc dangh hnangv. Mbuo zoux nyei sic naaic mingh gauh siepv deix nziaaux buonc mingh. Weic zuqc mbuo nyei phone naaic heuc mv gaengh taux hnangv, nziaaux zungv buonc taux mienh nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic ndongc naaic siepv maah. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh zuqc goux longx mbuo nyei, goux longx mbuo nyei jiu-baang nyei mengh dauh fai mbuo ganh nyei maengc nyei mengh dauh. Mv daan hnangv, yiem mbuo ziepc zuoqv buoqc zaangc, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo zingh ginx, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, fongc horc mbuo zinh zoih. Hnangv yie gorngv mbuo muonz oc, Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 16 zaang da'2 yiemc. Ging-Sou dorh jienv yie gorngv deix naaiv, mv deix buo nyungc dorh jienv gorngv nyei naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei, mbuo naaic mbuo maaih ziangh hoc zoux dongh jienv bun mbuo. Mbuo maaih zinh zoih zoux dongh jaaix bun mbuo. Mbuo nyei maengc naaic maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo oix longc zoux haaix nyungc naaic yiem mbuo ginv zoux. Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun mbuo. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang oc, yiem mbuo Cross Point jiu-baang, mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux hnangv oc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux nzauv, zoux dang, ziux, zoux caux laapc jienv bun waaic jienv mingh. Mv zeiz gorngv buatc mienh zoux waaic gorngv mbuo jaav zoux gauh waaic deix ninh mbuo. Mv zeiz oc. Mbuo buatc mienh zoux waaic, mbuo haih zuqc zoux kuv sic, bun ninh mbuo lorz mv duqv dorngx mv baac, ninh mbuo mangc mv buatc dorngx mv baac, ninh mbuo haih mangc mbuo nyei maengc, haih mangc mbuo hmuangv doic nyei maengc, haih mangc meih zoux nyei sic benx ninh mbuo nyei compass, benx ninh mbuo mangc nyei dorngx. Ninh mbuo haih zoux waaic gorx leiz bun mienh, mienh nyei auv dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv, Ei, waac meih, meih die, meih mangc gaax wuov dauh mienh nyei nqox maah, mangc gaax wuov dauh mienh nyei jangc dorn maah. Meih maah, meih mangc gaax wuov dauh mienh nyei auv maah, mangc gaax ninh mbuo nyei auv maah, mangc gaax ninh mbuo sieqv dorn maah. Meih mangc gaax ninh mbuo fu'jueiv maah. Haih benx naaic, benx nyei nyungc fangx bun ninh mbuo mangc taux. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor ziangh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo buatc baamh gen waaic jienv mingh, mbuo zoux nzauv oc, mbuo ziouc aengx zaamv jienv mingh, liuz guangc bun caaiv nyei jauv. Mv zeiz hnangv nor. Mouz laanh mienh lorqc, mbuo zoux nzauv, mbuo zoux njang, mbuo benx yietc norm sin oc, mbuo yietc nyungc jienv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo maaih liepc ngaengc waac caux mbuo doic naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, meih zuqc yie zuqc meih, meih tengx yie tengx meih. Mbuo hnamv gorngv nyungc-nyungc yie zoux naaic hoic duqv zuqc mbuo. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic hoic duqv zuqc yie. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic tengx duqv mbuo ganh hmuangv doic, tengx duqv mbuo jiu-baang doic, tengx duqv mbuo nyei mengh dauh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo naaic janx nyei waac heuc yietc zungv benx hnangv wuov, janx nyei waac inter or connected. Mbuo naaic hnangv nor nyei, meih zoux naaic zuqc taux yie, yie zoux naaic zuqc taux meih. Meih hmuangv doic naaic, meih zoux nyei naaic zuqc taux meih hmuangv doic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic taux buo biei doic mienh. Mbuo zoux longx nyei sic hoic taux, tengx duqv taux cin doic mienh. Yesu njaaux taux ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh gorngv, mbuo zuqc benx zoux nyungc zeiv yiem mbuo jiu-baang. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih juangc jienv oc, mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo zoux nzauv, mbuo zoux dang, mbuo baamh gen waaic jienv mingh, mbuo zuqc zoux nzauv laapc jienv bun ninh mbuo mv duqv waaic jiex ndaangc. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih dorngx kaux, ninh mbuo haih hiuv duqv taux gorngv kaux Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo mangc mv buatc ninh mbuo jauv hmuangx jienv mingh, ninh mbuo mv maaih jauv mingh aqv, ninh mbuo zuqc mangc taux mbuo nyei maengc gorngv mbuo zoux njang, aengv taux Tin-Hungh nyei njang ziux taux ninh mbuo. Weic naaic mbuo maaih ziex dauh hnangv nor, zinh ndaangc mbuo sienx, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo maiv lamh kaux dorngx oc, mbuo cingx daaih kaux Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei mienh mv sienx Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo zoux nyei fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, jiu-baang, Janx nyei waac gorngv church naaic se sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz dorngx. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie loc gorngv mbuo, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh mv zic. Duqv lungh ndiev ndortv mbuo nyei hmuangv doic yaac mv zic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo hnamv taux yie buangh zuqc camv dauh mienh nyei. Ninh mbuo nyei maengc naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih yietc diuh maengc, mbuo maaih yietc norm ziangh hoc ziangh nyei naaiv hnangv. Mbuo oix ziangh daaih hnangv nor mienh jangx taux. Mbuo nyei legacy mbuo oix ziangh daaih hnangv nor, zorqv mbuo haih hnangv hnangv nor mangc jienv taux oc. Mbuo ziangh ganh nyungc nyei. Weic naaiv oc, mbuo tov Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei jiu-baang zoqc nyei yiem naaiv mienh oc, zoqc yiem naaiv mienh mv baac bun mbuo haih zoux dang, haih ziux gormx lungh ndiev. Yiem naaiv nzauv yiem mbuo naaiv oc, mbuo haih laapc jienv mbuo nyei laangz nyei mienh. Mienh zoux waaic jienv mingh, mbuo jaa zoux kuv sic, mv zeiz zuotc jienv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Liuz bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc gorngv? Weic zuqc yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Mv zeiz gorngv yie mbuo oix zoux ei yie mbuo ganh, mv baac yie mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv oix hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Oix hnamv Tin-Hungh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Haih ei Tin-Hungh weic zuqc oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hnamv cingx daaih hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor. Mbuo ni mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic, hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc nyei mouz deic fai? Jiu-baang naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv zeiz mbuo ganh nyei mouz deic hnangv. Mouz laanh mienh mbuo zoux nzauv zoux dang. Mbuo hnangv nor, mbuo ziux nyei hnangv nor, mbuo maaih tongv gomv jienv mbuo nyei dang fai? Fai mbuo nyei dang gengh njang nyei ziux taux hmuangx nyei dorngx? Gorngv taux naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Mbuo juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo juangc jienv baaux nzung. Mbuo juangc jienv duqv 13 hnyangx. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv yie gorngv nor, zoux haaix nyungc oc, yie njaaux taux hnangv nor njaaux oc. Weic zuqc maaih hnoi yie njaaux nyei nyungc-nyungc yie gorngv nyei oc, yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie zuqc gorngv mengh dongh yie gorngv nyei mbuox Tin-Hungh. Yie mv oix gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv meih waac hnangv naaiv gorngv lorqc. Mv baac yie hnamv gorx yie mbuo mienh lorqc, mv baac yie mv oix gorngv zien nyei jauv mbuox ninh mbuo. Yie mv maaih nyungc hnyouv oc. Weic zuqc yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, maaih hnoi mbuo souv jienv mbuo duqv haiz oc. Yie mv maaih dorngx jai sin gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac yie mv oix gorngv mbuox mbuo, mv zeiz. Yiem naaiv oc, yie laengz jienv zoux mbuo zunh doz mienh oc. Dongh Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, yie hnangv nor njaaux taux mbuo. Yie oix hoqc taux bieqc hnyouv daaih, liuz oix longc nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz yie oix njaaux taux mbuo gorngv mbuo yietc zungv juangc jienv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv nor, liuz bun mbuo yietc zungv daux gaux, juangc jienv daux gaux weic bun benx jiu-baang 13 hnyangx. Mbuo maaih ziex dauh mbuo juangc jienv lauh oc. Nyei fu'jueiv zungv maaih dauh ndongc naaic lauh jiex. Mv baac mbuo maaih ziex dauh benx yie mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo maaih nyanc mbuo yaac juangc jienv caux yie mbuo juangc jienv nyanc. Mbuo maaih kouv naanc yie mbuo juangc jienv caux jienv mbuo nzauh. Mbuo maaih a'hneiv yie mbuo caux jienv mbuo a'hneiv oc. Liuz mbuo maaih ziex nyungc duqv longx nyei sic yie mbuo caux jienv mbuo duqv longx, yie mbuo laengz zingh. 13 hnyangx naaic hnangv nor duqv benx mbuo jiu-baang hmuangv doic. Tov jienv Tin-Hungh bun mbuo aengx tipv jienv bieqc jienv mingh nyei douc, bun mbuo gengh haih benx jiu-baang hmuangv doic mingh nyei douc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih gorngv meih ganh liepc jiu-baang. Jiu-baang se meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo mv zuqc cai taux meih liepc jiu-baang, meih bun jiu-baang maaih mouz deic, meih bun jiu-baang oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc zoux, meih ganh gorngv jienv mbuox yie mbuo nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, 13 hnyangx Ziouv nyei fuqv liouc daaih bun yie mbuo gengh camv haic. Ziouv yaac dangv jienv ziex nyungc waaic nyei sic, Zaangc Diex, bun yie mbuo jiu-baang haih simv duqv. Mv baac yie naaiv, Zaangc Diex, mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor mangc taux, mv baac yie mbuo gu'nyuoz yie mbuo hiuv duqv nyei, bun yie mbuo ganh zuqc zorc, bun yie mbuo zorc dongh faix fim nyei hnangv ndiangx nor, Zaangc Diex. Norqc ngaengv naaic ngaengv ndiangx haih daic lorqc, mv baac mbiauh loc nyanc gu'nyuoz ndiangx-fim haih daic. Bun yie mbuo jiu-baang haih wangc siangx, haih henv jiex daaih, haih simv nqoi, haih mangc jienv ging jienv, mv dungx bun zuiz, mv dungx bun mbiauh loc haih bieqc daaih nyanc taux ndiangx-fim, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo duqv caux yie mbuo juangc jienv njang 13 hnyangx. Laengz zingh Ziouv nyei en, maaih deix ninh mbuo kov jiez gorn daaih juangc jienv njang. Bun yie mbuo juangc jienv mingh Ziouv nyei jauv, ei jienv Ziouv nyei waac, yangh mingh Ziouv jauv. Hnangv Ziouv waac gorngv nor, haaix dauh oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu Giduc jauv, weic zuqc Yesu zoux zien leiz zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mouz laanh mienh haih ei jienv Ziouv nyei jauv mingh, haih yangh gan jienv diuh jauv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei maengc, tengx jienv bun yie, bun yie maaih qaqv maaih banh zeic ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mv pienx yaac mv pien, bun yie mv dungx yangh zaaix yaac mv dungx yangh mbiaauc, bun yie mangc dingc zorqv nyei m'zing mangc dingc Ziouv nyei mouz deic, mangc dingc Ziouv nyei waac yangh, Zaangc Diex. Bun yie maaih daamv, bun yie maaih qaqv, maaih qaqv haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux yiem yie nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo sienx Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex zeiz lungh zeiz ndau, zeiz mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei. Ninh zeiz baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorngc cing-nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh, weic njoux yaac zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv, fu-sux ninh hnangv, zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex, Dorn njiec daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyeic, bun maaih ziangh maengc. Mbuo mauv nyei dorngx ninh bun qaqv hec. Singx Lingh bun hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv, fu-sux ninh hnangv, zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, weic mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuov mbuo, duqv ninh korv-lienh, duqv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, Yie hnangv nor sienx Yesu. Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.